Facelo tú, dale. E eu nunca subo. E o día que o faga. Bueno, boas tardes a todos. En nome de todos os que participamos nesta homenaxe, queremos darvos as grazas a todos e a cada un de vós por querer estar esta tarde aquí e acompañarnos. Para nós é unha honra e un placer facer esta homenaxe e compartila con vós. Un breve apuntamento antes de empezar, dicirvos que a homenaxe consta de dúas partes. A primeira é unha peciña breve de Laura Olmo, de teatro, e despois faremos un recital poético musical. Agora direi algo sobre esta peciña. Polo que máis se coñece a Laura Olmo é como dramaturgo, foi Premio Nacional de Teatro, que non está ao alcance de calquera, e foi pola Camisa. A Camisa é unha obra longa, na nosa man non estaba representala desta volta, entón escollimos unha peciña breve que formaba parte dun proxecto que el comezou no 1963, que era unha serie de pezas breves de distintos estilos expresivos, desde o realismo e o costumismo ata mesmo o esperpento, e que as agrupou baixo o nome de El Cuarto Poder. A primeira desas pezas é La Noticia, que é a que vamos a ver agora esta tarde. É unha peza breve, moi redondiña, a nivel dramático moi perfecta, e cun ritmo moi áxil. E tamén decidimos por esta obra porque, por desgraza, a temática sigue sendo moi actual, porque trata da censura e dos medios de comunicación. Invita, como todo bo teatro, a cuestionarnos e reflexionar sobre o mundo no que vivimos e sobre como vivimos no mundo. Que o pasedes ben e moitas grazas. Es una bestialidad. No tiene explicación. Esto mancha. Nos han manchado. Explíquese. Ha ocurrido aquí. Es que no se dan cuenta. Aquí. Se siente uno traicionado. ¿Quién puede hablar ahora de dignidad, de honor? ¡Vocearía! ¡Vocearía la noticia! ¡Se ha vuelto loco! Estoy harto. Algún día vocearé todo lo que me vengo callando desde hace... ¿Quién es usted? Sí, ¿quién es usted? ¿Y ustedes quiénes son? Yo... Yo... Tranquilícese. Yo... ¿Y acaso importa quiénes somos? Hombres, ¿no? Hombres asustados. Asustados o no, hombres. Y las cosas tienen un límite. Y yo presiento que vocearé pase lo que pase. Vocearé, sí. Las noticias son pa eso, pa vocearlas. Y mi oficio es vocear. De eso como, vivo. Y viven los míos. Y no quiero, no soporto seguir traicionando mi oficio. El otro día, jugándome el mal pan, voceé. Lo hice un poco a escondidas, lo sé. O creen que no me duele. Pero lo hice. Me sonrieron mis lejanos 19 años, cuando la vida me brincaba dentro y me empujaba hacia adelante. Es usted... eso. No, lo otro. Yo eso. No, no se inquieten. Estoy tan indignado como ustedes. Además, han pasado demasiados años. Tengo 5 hijos y 2 nietecillos. Mi hijo mayor es médico, otro es abogado. El tercero murió. El abogado es socialista y de mis chicas, que son 2, una pertenece a la directiva de las Juventudes Obreras de Acción Católica. Para la pequeña no existe más que el twist. Yo soy... Bueno, pertenecía al... Me tiré unos cuantos años en el colegio y me libré por pelos de la peta. Se lo repito a ustedes. Tenía 19 años y la vida me brincaba dentro. A mí la política no. ¿Política? Llámele usted así si quiere. Pero la cosa era muy gorda y no había huida. ¿Y sabe qué le digo? Que si lo de ahora sigue así, nos la arman otra vez. Y a usted se le acabará la paz de su mesa. Y a mí, bueno, jabato otra vez. Llámele política a la cuestión, llámele. Le van a pillar dormido. ¿Es usted casado? Sí y no. Arrejuntado. Le importa a usted mucho. Pero no se enfade, lo que quería decirle... Inspector. ¿Qué? ¿Cómo? Inspector de seguros. Pues me han dejado ustedes acabar. Y hasta han hecho ustedes que me asuste yo también. La vida es formidable, señores. La vida es tan... Vaya, no me sale. Usted pesca. Y usted arrejuntadillo, ¿eh? Peces, mujeres, y los pajarillos piándolas. Formidable, señores. La otra tarde arranqué una lechuga, fresquita, carnosa, y me la comí. ¿Cómo me supo? Les juro a ustedes que se me saltaron las lágrimas. Y busqué con la mirada a alguien a quien poder darle las gracias, a cualquier ser vivo. Créanme ustedes, en la vida hay momentos en que el odio no es posible. Y hay que defender esos momentos con uñas y dientes. Son momentos en que todo parece bien hecho. Sí, señor, momentos en que uno abre los brazos hasta descoyuntarse para que el abrazo quepan todos. Altos, bajos, gordos y flacos. Pero esto, noticias como esta. Es una bestialidad. No tiene explicación. Mancha. Nos han manchado. Nada, que la voceo. ¡Ha salido el soplo! ¡Compren el soplo! ¡Con la escalofriante noticia! ¡Cállese! ¿Quiere que nos...? Estoy harto. ¡Harto! Yo también tengo hijos, ¿se enteran? Dos chavales enteros que vocean lo que piensan. Y tengo que hacerles ambiente. Jugármela otra vez voceando en la calle a pleno pulmón. Si no lo hago así, cualquier día puede pasarles algo. Dos estampidos, dos cabriolas grotescas y solo. Me quedo solo, solo y podrido para siempre. Y usted tan fresco, tranquilo, que el espejo repitiéndose. No, a mí la política no. Si tiene usted sangre, se tiene que dar cuenta de una cosa. El hecho de leer esta noticia es un hecho político. Y usted ha vibrado. Usted ha gritado, esto mancha, nos ha manchado. Usted es testigo. Y su grito me ha devuelto el vigor, me ha envalentonado. Y sé que vocearé la noticia. Y usted también ha dicho, ha ocurrido aquí, es que no se dan cuenta, aquí. Y usted ha remachado, se siente uno traicionado. ¿Quién puede hablar ahora de dignidad, de honor? Es una bestialidad. Yo lo he escuchado. Y algo se ha puesto en movimiento dentro de mí. Y este embarque no se lo consiento a usted si me deja solo con mis hijos. Cómico como el escenario, señor. Allí se alza el telón y nadie se va hasta que se baja. Fíjese si la cosa es respetable. Pero cómico en la calle. Alzar el telón y darse el piro. No. Usted ha gritado, esto mancha, nos ha manchado. Y como yo lo he escuchado y me he entusiasmado, usted, quiera o no quiera, es un político. ¿O prefiere que le llame ciudadano? Le voy a dar un consejo. Si quiere guardar la patada escondido en su huevo, córtese la lengua. ¡El soplo! ¡Compren el soplo! Con la escalofriante noticia de... Ya. está bien. No tiene derecho a comprometernos. Suicídese, pero suicídese solo. Y además... ¿Y además qué? En ellos viene publicada, ¿o no se han dado cuenta? Nos toma por tontos. Nos toma. Exactamente, nos toma. ¿A usted nunca le ha dicho su hijo cosas así? No. No es verdad que exista una unión. Lo que pasa es que os junta el miedo. Un miedo que os ha ido creciendo y que os pone nerviosos antes de doblar cualquier esquina de la ciudad. Palabras de mi hijo, ¿sabe usted? 19 años, tornero. Lean, lean ustedes en voz alta, por favor. Nuestros hijos son jóvenes y a los 19 años no es fácil estarse callado. Por favor, lean en voz alta, comenten en voz alta, hagamos ambiente. ¿Y usted qué opina? Sostenga, sostenga que la noticia mancha, que nos ha manchado. Se siente uno traicionado. Sí, repítalo. Ahora es necesario que lo repita ahora. Y yo vocearé. Voy a vocear. Sí. Voy a vocear la noticia. Y luego verán con qué entonación, con qué entusiasmo voceo. Y verán lo que es vocear la noticia. Lo verán. Voceen conmigo. Voceen. Voceen conmigo. ¡El soplo! ¡Compren el soplo! Con la escalofriante noticia. ¡Cállese, cállese! Pero yo, señores, creí... ¿Qué creyó usted? Creí que... ¡Cállese! ¡Cállese! ¡El soplo! Compren el soplo con los resultados de los partidos. ¿En qué página? Busquen guerra. Hai agora 20 anos, moitos foron os artigos e escritos varios dedicados á figura de Lauro Olmo. Xentes do teatro e da cultura en xeral, veciños e amigos, deixaban constancia da admiración e o cariño que por el sentía, da súa grandeza intelectual e tamén da súa enorme calidade humana. O motivo era que, tomando prestadas as palabras de Gustavo Docampo, ese río chamado Lauro Olmo acababa de chegar ao océano que a todos nos espera. Hoxe, 20 anos despois, xuntámonos para homenaxealo, para unha vez máis, desde a súa terra, amosarlle o cariño e a admiración que por el seguimos sentindo. E nada mellor que a poesía para expresar estes sentimentos. como el tamén sabía, pois nos seus poemas deixou sobradas mostras do amor polo seu pobo, polas súas xentes, pola súa terra, resumidos tantas veces no Sil, ese impagable regalo que la diosa naturaleza le ha hecho ao barco, como deixou dito nun artigo de La Voz de Galicia do 14 de setembro de 1988, e do que merece recordar algunhas liñas máis, como estas. Dije una vez, y no ceso de repetirlo con auténtico entusiasmo poético, que los atardeceres, las puestas de sol que pueden contemplarse desde el malecón, constituyen una de las maravillas ecológicas de nuestro pueblo. O artigo empezaba contando un encontro con alumnos de quinto curso do Barco e estaba entusiasmado cos rapaces. Me produjo una excelente impresión la jovencísima generación. Quedó atrás aquel niño coitadiño que todos conocimos. E remataba o artigo dirixíndolles estas palabras aos rapaces. No permitáis nunca que el malecón deje de ser un paseo largo, sosegante, equilibrador, un paseo en que las palabras de amor que un día pronunciéis o que estáis pronunciando sigan estando respaldadas por ese algo que hace de Galicia uno de los lugares más bellos del mundo, su paisaje. Para ilustrar a importancia que lle concedía ao lirismo á hora de inmortalizar os sentimentos máis profundos, eses que difíciles ás veces de verbalizar na prosa, saen sen cancela nos poemas e nos cantares. E para ilustrar isto, imos volver ao texto que daquela escribiu Gustavo e que comezaba así. No malecón do Barco, baixo o aire quente e calmo do atardecer do 20 de maio de 1988, asistín como testemuña compracida a un encargo que Lauro Olmo lle fixo ao Uxío Novoneyra, fronte ao Sil que os dous amaban. O galego de Madrid, ao que lle gustaba definirse como un niño del Sil, e o poeta das veciñas serras do Caurel, para quen o noso río era, desde a nenez, a descoñecida fronteira entre a vida montañesa e o progreso. Emocionados polo reencontro de dous vellos camaradas, viñan de inaugurar xuntos a Feira do Libro. Recordo que quedei impresionado cando vin ao Lauro, con esa cara de boxeador bonachón, invocar con toda solemnidade as musas para que aquel tramo do río, e quizáis tamén aquel momento máxico de anoitecer primaveral, tiveran uns versos do gran bardo galego. E esa solemnidade e esa paixón foron tales que as musas visitaron a Novoneyra no hotel aquela mesma noite, para axudarlle a construír o fermoso canto ao Sil, que recolle toda a intensidade daquel momento nun magnífico canto ao río e á amizade. Ese poema que cumple hoxe tamén 26 anos e un mes, porque isto foi o 20 de maio, pois o imos escoitar agora na voz de Paco Campos, Canto ao Sil. O río o ras cheo d'auga e destino o paso. Flui flumen por onde foi xa o sol tragado. Todo ouro volto prata, gris raspado. E mil sarillos e aneis cruzados, sumándose ao caudal da noite, tamén alto. Il non precisa de nós nin diste canto. Xa ela sola naturaleza é forma d'algo, mais cabe en min, e quedo, chego ao outro lado, como cando a polas doncelas dun salto foi do cabalo de Roldán ralvado. Niste aire quente e calmo imos, amigo Lauro, polo malecón con todo o tempo pra miralo. Como si nin a el nin a nós nos agardara o océano. E non o viramos e ir, morrer a corto tramo, e o pechar a noite nela, desembocando. E trala anécdota, continuaba o devandito texto de Gustavo que citaba antes, cun retrato de Lauro Olmo. Exerceu de Valdeorrés e de galego coa enorme dignidade coa que viviu. Un neno do Barco dos anos 20, que corría por entre o río Mariñán cerca da casa dos seus avós, vai para Madrid con 8 anos, cunha mai. Forte como unha roca, dicía el, os seus irmáns e a obsesión de todo emigrante galego, fuxir da miseria. Pero ese neno do Sil levaría sempre no corazón a imaxe imborrable dos verdes vales de Xaguaza e dos viñedos valdeorreses e a cultura antiga do pobo campesiño e emigrante. Toda esa mestura de sentimento e paisaxe vai convivir con el e vai estar mergullada no realismo social da súa obra dramática, dos seus relatos e da súa poesía. Ben, penso que os poemas que seguen agora neses poemas veremos reflexadas estas palabras. Están sacados do seu poemario En el tiempo, dedicado a Pilar Enciso, a súa muller. El decíalle: a Pilar, compañera en el tiempo, compañera sempre. Un destes poemas soará en galego, porque o autor en persoa o traduciría posteriormente, nun esforzo por poder expresarse na que recoñecía como lingua do seu pobo, aínda que el non tivera oportunidade de aprendela. Dixo del mesmo: "Soy un escritor gallego en castellano". Os poemas escollidos amosan ese querer ser simplemente un niño del Sil. Eses poemas que, como di un verso seu, son homes. E os homes coas súas vidas son como ríos. Nace o río como brota a vida, como agroma o amor. E o río neno crece e faise grande, loitando as máis das veces en crecidas e decrecidas, e corre cara ao océano onde se xuntan todas as augas, as dos nacementos, as dos ríos, e os regatos e os regueiros, as dos mares, augas de chuvia, augas de choros, augas de bágoas de tristezas e bágoas de alegrías. Eses ríos son vidas. Sempre o mesmo río, sempre distinto. No fondo, todos somos nenos dun río. Algúns son nenos do río Sil. Sé que estáis fatigados y no abriréis el libro donde los hombres cuentan. Por eso vengo. Nadie debe dormir si antes no escucha lo que un hombre a otro hombre pueda hablarle. Soy de nuevo el juglar, canto poemas, viejas nanas crecidas que hoy vuelven a arrullaros. Pero ya en la inocencia de las antiguas cosas ha penetrado, ingenuo, un aire de tragedia. Por eso hay sangre en mis historias, y hay risa, y hay llanto, y hay fe. Una fe arrolladora en que la vieja nana volverá a su inocencia. Y ahora apoyad tranquilos la cabeza, cada cual en su almohada. Ha llegado el instante de contaros las historias que sé. Todas son hombres. Un hombre es un poema. Acabe como acabe. Pequena, en nada aprenderá todo. Árbol se le llama sale, a botalo pan ao forno. A. Cuando el tiempo me borre este amargo perfil que nos define, te dejaré mis montes, mis valles y mis ríos. A cambio quiero, niño, porque así están las cosas todavía, que busques en tu huerto una espiga naciente y fraternal olvides donde haya acabado mi aventura. Luego, tú sigue el eterno camino, que de hombre a hombre ya hablaremos. Tárdase moito en medrar? Cada vez que o sol se pon, medras un pouco, meu fillo. Acouga, que o tempo corre. Oh, miña nai, son alto. Alto, meu fillo, coma que? Coma o fusil do meu pai para podelo coller. Detente, sol, non quero ver o meu fillo medrar. Mamá, o sol non deteñas. E houbo outro mencer. Como o fusil. O neno medrou e xa o puido coller. A indiferencia do mundo nada dixo. Para que? Que importancia pode ter que un neno queira medrar como o fusil do seu pai para podelo coller? Neno fusil sahariano, máis alto quero te ver. Alto, alto, como o pobo que altivo te viu nacer. Máis alto ca ese fusil que tanto arelas coller. Tan alto, neno, que home libre poida ser. Que home libre é pobo libre. E a liberdade o seu ser. O meu país é verde e neboento, é saudoso e antergo, é unha xente. O meu país labrego e mariñeiro, é un recuncho sen tempo que dorme no gallego, que quece na lareira e aló nas carballeiras bota é unha folla no vento, alento e desalento. O meu país. O meu país, tecendo a súa historia, muiñeira e corredoira, atocha a súa verdade. O meu país saúda o mar aberto, escoita o barlovento e ponse a camiñar. Cadra meta sen nome van ringleiras de homes e sen fin, tristes ecos de algures, vieiro pra ningures. O meu país. O meu país nas noites de invernía debuxa a súa agonía nun vello e nun rapaz. O meu país de lenga en maruxías escoita novos días marchando devagar. Polas gorgas e bandas das temor e unha esperanza no porvir. E unha folla no vento, alento e desalento, o meu país. E unha folla no vento, alento e desalento, o meu país. Ese río hacia dentro, esa amargura, esa doliente pena encarcelada es un eco de luz. Porque nada eres tú, nada tu pena, nada el dolor, amor, nada tu herida, sin un eco de luz. Tengo dolor de senda en la mirada y un río que se pierde por mi vida, y tengo leña, amor recién cortada, de este árbol que soy. Tengo en herida esa alondra que miente en la ramada, ensoñadoramente estremecida por un inexplicable pez espada. Y tengo el corazón en duda, en ida, por pájaros que son o que ya fueron y que nunca serán. Y este haber sido, este contar estrellas se cayeron. Me duele, amor, me duele y voy dolido, igual que aquellos que por ti supieron de este tener el corazón vendido. Lentas pasan las aguas, pasa el río apenas rumoroso mansamente. Allá en el horizonte el sol poniente da fin a un día más, a un día mío, que en mis brazos estás haciendo tuyo. Te olvidarás, mi amor, de esta ribera, de esta piel, de estos labios. Yo quisiera que lo que apenas es leve murmullo, brotando de su boca estremecida, quedara para siempre en tu memoria. Oh malecón del Sil, también te pido que este instante de amor que ya en huida, siguiendo al río va, quede en tu historia como un instante eterno, sin olvido. Volverá con septiembre la llamada, esa cita anual que por mi vena marca el norte a mi sangre y la encadena, porque mi sangre es sangre enamorada. Volverá con septiembre, y volveremos los del valle del Sil a su ribera, donde el amor primero nos espera. Y ese amor eres tú, en ti nacemos. Tu savia en nuestra sangre está presente, ofreciéndole patria al sentimiento. Y si llega septiembre, llega el día de tu fiesta mayor y sigo ausente, contigo se hallará mi pensamiento, barco de Valdeorras, tierra mía. La húmeda humedad, Galicia húmeda, húmedo el barro, húmedas las aguas, la transparencia húmeda del aire, húmedo el mar, el sol, la luna húmeda, húmedas las sombras, la húmeda esperanza en verdes húmedos, los húmedos adioses, el eterno y húmedo regreso. Y chove, chove, húmedamente chove. Galicia húmeda, húmeda libertad. Bueno, e non vola quixera dar, pero imos coa despedida. Para rematar, outro texto de outra barquense. Abríamos cun texto de Gustavo e ímolo pechar cun texto de Lorena Prada, que foi a gañadora das dúas edicións do Premio de Teatro Breve Lauro Olmo, que tanta ilusión lle facía ao Lauro. Este artigo publicouse hai 20 anos na Región e di así: Amigo Lauro, xa non poderán as túas mans, apoio da pluma que tanto fixo por España, soster este papel. Nunca os ollos que tanta vida viron pasar lerán estas liñas. Confío, pois, que a miña carta chegue a ti polo correo do corazón. Espero que saibas comprender o meu. Son os seus sentimentos os que trato de expresarche. Algúns días atrás fixen chegar ás túas mans aquela camisa desgarrada da que tan orgulloso estabas. Pouco tempo despois, o carteiro chamou á miña porta. Traía consigo o benxamín dos teus fillos, aínda sen bautizar. E púxenlle un nome polo que eu o coñecerei. Dobre A. Amor e amizade. Amor por este pobo no que aínda permaneces vivo. Amizade pra comigo, unha amizade que por nada pode ser rota, xa que gañou a batalla contra o inimigo inevitable, a morte. Porque intercambiamos dous dos nosos maiores orgullos, sempre cada un de nós terá parte do outro no seu corazón. E eu espero que a que se atopa no meu sexa a inspiración que fixo de ti o capitán deste barco, para que algún día sexa eu tan querida polos demais de a bordo como ti o és agora. E o serás sempre. Venías angustiosamente casta a mí. Yo corría angustiosamente casto a ti. Toda cuerpo, todo cuerpo. Y el aire, oh Dios mío, el aire, nos deshizo el encuentro.